Problema di gas, un problema ku tin basta tempu kaba. Anto bo sa ku na 2015 gobièrnu di Boneiru, mi mes tabata den kolegio ehekutivo tempu, nos a bin ku un MOU ku Curoil, ku nos a palabrá algun punto. E tempu ei tin un nesesidat mas grandi mes di gas. Bo ta ripará ku no tabata por a kumpli ku e petishon ku tin di gas. Anto nos a palabrá ku Curoil ku nan lo a sòru pa e problema di gas wòrdu resolvé, ku tur hende ku tabata wardando riba gas lo haña gas. Ademas, ta pará den MOU tambe ku despues ku esei lo sosodé promé ku yüni 2015. Despues di yüni 2015, e kaso lo tabata ku denter di 5 dia, si un hende pidi gas, ku nan lo haña esaki. Un otro parti fundamental di akuerdo ta pa solushoná e problema pa término largu, pa solushoná pa semper. E intenshon ta ku Curoil mester bin ku na Boneiru un filling station di boter di gas, den sentido ei ku ta sòru pa yena e boter na Boneiru mes. Dikon esaki ta importante? Wak, si bo tin un situashon, por ehèmpel, e tempu ei ainda isla tabata funshoná, sigur pa parti di gas, bo mester ku e tankinan bashí, hinka nan den un boto, manda nan Kòrsou, yena nan na Kòrsou, bolbe bin ku nan bèk. Tanten, si bo bin ku loke nan ta yama ISO container nan grandi, bo ta bin ku nan Boneiru akinan, bo ta yena na Boneiru mes, ta menos transporte, menos kos di bai, ta un barí grandi, por ehèmpel, bo ta bin kuné, ku bo tin gas den, por ehèmpel, bo por sòru pa semper tin un òf dos di e barí akinan, anto keda yena na manera ku ta wòrdu usa, si òf no. E palabrashon ta ku tabata un palabrashon di mutuo banda, ke men ta nifiká ku Curoil lo kuminsá ku e parti di sòru pa e problema ku tin agudo wòrdu solushoná. Dos, lo sòru pa denter di 5 dia deliver, pero gobièrnu di Boneiru lo sòru pa Curoil haña un espasio, un tereno, kaminda ku nan por traha filling station aki, di forma aki ku nan por sirbi komunidat boneriano ku e nesesidat ku nan tin pa gas den kaso aki, di un manera struktural. No lubidá, mi ta bolbe ripití, akuerdo aki di 2015. Entretantu, nos ta 7 aña mas leu. I bo ta ripará ku informashon ku mi a haña tambe ta ku nos ta bai buska dikon e kosnan ta tarda asina tantu, ku aparentemente e falta di kooperashon di parti di gobièrnu di Boneiru tambe pa solushoná e problema aki ta laga di deseá. Anto ki bo bisa ku esei, wak, den momento ku e situashon aki a surgi, nos a palabrá esaki ku Curoil. Despues, komo gobièrnu di Boneiru, nos mes den kolegio ehekutivo tempu ei ta tin idea por ta tende ki ki nos ta hasi bai e manera di yena gas i tambe e manera di warda petroli na Boneiru, ku por ta no ta bira un tarea ku gobièrnu di Boneiru mes mes bai ehersé pa den e situashon ei nos no ta dependé di un leverancier, nos por buska mas leverancier.